Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bersama Biker Subuhan Pekanbaru Riau. Bagi yang sudah bergabung istiqomah, bagi yang belum segera bergabung. Kiamat sudah dekat. Berkah selalu, sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, na'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ. Sadaqallahul azim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man alifal masjida alifahu Allah. Atau kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Para alim ulama, para ustaz, para guru kami, hadirin hadirat jemaah salat subuh Masjid Darul Hikmah, wabil khusus apa nak panggil ustaz pasukan subuh, Biker Subuhan. Berapa ramai? Izin Pak Ketua, ni saya bukan bawa pasukan ni, jangan terkejut pula. Pak Ustaz bawa pasukan macam takut diganggu di jalan. Di Pekanbaru ada komunitas namanya Biker Subuhan. Biker ni sepeda motor. Subuhan ini yang mereka ni keliling masjid untuk solat subuh berjemaah. Sebenarnya ini satu usaha pergerakan memotivasi umat Islam untuk datang solat subuh berjemaah. Ini tidak ada afiliasi partai politik kan Ustaz? Ni ada caleg juga di sini? Tak ada kan? Kan semata-mata untuk memakmurkan masjid. Di Batam, saya jumpa dengan Kasat Intel Polresta Batam. Dia pun cerita dengan saya di Batam pun ada Biker Subuhan. Saya tidak tahu sudah berapa kota. Di Riau, bukan di mana, di Indonesia saya tidak tahu sudah berapa banyak. Kalau dapat nanti sampai tingkat kelurahan, tingkat kecamatan, keliling sebelum subuh. Kalau kita Ramadan diumumkan sahur, besok subuh kata, datang solat subuh berjemaah. Kita syukur pada Allah Ta'ala. Tidak ada yang bangunkan kita melainkan Allah, tidak ada yang beri sihat melainkan Allah, tidak ada yang beri kekuatan ke masjid untuk subuh berjemaah melainkan Allah Ta'ala. Dialah Allah Tuhan kita, pencipta kita, pemelihara kita, yang mengatur rezeki kita. Kita ini adalah hamba. Kita siapa? Kita ini adalah hamba. Hamba siapa? Hamba Allah. Kalau masih tidur waktu subuh, jadi hamba kasur. Kalau masih tak bangun subuh, jadi hamba siapa? Jadi hamba bantal, tak jadi hamba Allah. Tapi bangun, datang ke masjid, berjemaah, semoga Allah Ta'ala terima kita sebagai hamba-hamba Allah Ta'ala.
Salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tanda kita cinta kepada Nabi, kita banyak solawat pada Nabi. Apalagi hari Jumaat ni. Hari Jumaat ni antara sunnah yang sangat dianjurkan adalah banyak solawat hari Jumaat. Sunnah Nabi yang lain di hari Jumaat apa? Sedekah, datang masjid lebih awal, mandi, pakai harum-haruman, pakai pakaian yang terbaik, datang lebih awal ke masjid, potong kuku, potong kumis, cabut bulu ketiak, bersih-bersihlah badan. Ini antara sunnah hari Jumaat. Dan di antara cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, selain baca solawat, selain amalkan sunnah Nabi, kita mesti ada cinta kepada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan ada dalam hati kita ada rasa benci kepada umat. Jangan benci kepada pewaris Nabi, jangan benci kepada para ulama. Justru kita cinta kepada umat Nabi, cinta kepada pewaris Nabi, cinta kepada ahlul bait Nabi, cinta kepada perjuangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dulu Nabi membawa umat memakmurkan masjid, membawa umat kumpul di masjid, belajar di masjid, memperjuangkan agama, menyusun macam-macam siasat strategi untuk mensyiarkan agama. Kumpulnya di mana? Di masjid. Sekarang ada bikir subuhan, fikir bagaimana memakmurkan masjid, bawa umat ke masjid. Semoga ini juga bagian dari melanjutkan perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang lebih penting lagi, walaupun sudah hilang, yaitu melanjutkan kerja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi SAW meninggalkan satu kerja untuk umat ini. Apa kerja Nabi? Apa kerja Nabi yang ditinggalkan untuk umat? Dakwah, amar ma'ruf, nahi munkar. Itu kerja yang telah ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada umat. Dia ada sunnah Nabi, ada kerja Nabi. Ada ulama yang membedakan sunnah Nabi, ada yang mengatakan kerja Nabi, ada yang masukkan kerja Nabi ini bagian juga dari sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat, tuan-tuan dan puan yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala, kajian subuh kita pagi ini masih menyambung kajian kita sebelumnya. Yang subuh ini membahas tentang keutamaan memakmurkan masjid, nilai langkah-langkah kaki menuju ke masjid. Kenapa ini kita ulang-ulang lagi, kita bahas lagi, supaya kita semakin istiqomah cinta dengan masjid, datang ke masjid, berjemaah di masjid, duduk majlis ilmu di masjid. Kemudian bukan kita saja, kita bawa yang lain, bujuk saudara kita yang lain untuk sama-sama cinta dengan masjid, memakmurkan masjid. Kita awali dari hadis yang pertama, hadis riwayat Imam Abu Daud. An Buraidah radhiyallahu ta'ala anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Basyiril masya'ina fi zulam Basyiril masya'ina fi zulami ilal masjidi. Dari Buraidah radhiyallahu ta'ala anhu, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, Basyiril masya'ina fi zulam, sampaikanlah kabar gembira kepada orang-orang yang sering berjalan ke masjid dalam kegelapan malam. Apa kabar gembiranya? Bin nuri tami yaumal qiyamah, bahwa orang tersebut akan mendapatkan cahaya yang sempurna pada hari kiamat. Sampaikanlah kabar gembira kepada orang-orang yang sering berjalan kaki ke masjid dalam kegelapan malam dengan cahaya yang sempurna pada hari kiamat.
Kalau datang ke masjid di waktu gelap malam, berarti ini solat apa? Solat apa? Solat subuh dan solat isya. Jadi ulama menjelaskan, orang yang datang ke masjid, solat isya berjemaah, solat subuh berjemaah, akan mendapatkan cahaya yang sempurna pada hari kiamat. Tapi dalam kitab ini diartikan Basyiril Masya'i Nafi Zulam ini berjalan kaki, bukan bikar, bukan naik sepeda motor. Macam mana Ustaz? Ini dapat ke tak dapat nanti kawan-kawan komunitas bikar subuhan ni? Kalau jalan kaki bila pula sampai? Jauh juga masjid Darul Hikmah. Bapak Ibu sekalian, hari ini tidak ada lagi alasan kita ke masjid gelap malam. Dulu mungkin belum ada listrik, belum ada lampu. Sekarang isyak gelap tak kita ni? Tak ada. Subuh gelap? Tak ada juga. Artinya tidak ada alasan bagi kita untuk ke masjid, karena tidak ada lagi masalah dengan keadaan di lingkungan kita. Tak adalah gelap. Kecuali zaman saya kecil-kecil dulu. Saya tak tahu zaman Pak Haji kecil. Zaman kami dulu di kampung, kalau pergi ngaji, itu jalan kaki, tapi sudah bawa apa Pak Haji? Suluh. Betul. Itu sore sebelum pergi ke surau, cari dulu ujung pucuk kelapa yang sudah mati. Habis itu diikat pakai tali apa Tali pisang. Betul. Ikat tengah, ikat bawah, ikat ujung. Kemudian bawa apa? Bawa korek api. Pergi ke surau mengaji. Pulang setelah solat isyak. Di kampung tak ada lampu, PLN belum masuk. Pulang pakai apa supaya nampak jalan? Hidupkan suluh. Kemudian dikipas-kipas supaya hidup. Mungkin yang muda-muda ni tak jumpa zaman tu, anak kota tak jumpa zaman tu. Kami jumpa lagi. Kalau obor itu hari raya Idul Fitri, itu pakai obor. Kena harus pakai minyak. Dulu minyak pun susah. Kenapa pakai solo? Karena kadang lewat dekat pematang sawah. Banyak ular. Banyak binatang-binatang yang membahayakan. Pakai solo tu lah pulang. Masya Allah. Tapi kalau diingat-ingat sekarang macam rindu nak balik ke zaman itu. Itu tak ada lagi dah. Sekarang dah terang di mana-mana. Bapak Ibu sekalian, orang yang datang ke masjid dalam kegelapan malam, maka Allah Ta'ala akan beri dia cahaya yang sempurna pada hari kiamat. Ulama menjelaskan, cahaya itulah yang akan memandu dia supaya tidak tersesat di hari kiamat nanti. Sekarang kita berjalan, coba terbayang tidak, dalam rumah mati lampu, berjalan dalam rumah. Kita tak tahu nak melangkah ke mana. Pintu kamar mandi di mana, dapur di mana, kecuali memang sudah hafal lah. Tapi kalau rumah kita besar, kadang kita tak hafal. Kira-kira di hari kiamat nanti, kita berjalan dalam keadaan gelap. Kira-kira macam mana keadaan kita? Kemana kita nak pergi? Kemana kita nak melangkah? Kalau sekiranya nanti di padang mahsyar kita dalam keadaan gelap. Maka orang yang ke masjid di kegelapan malam ketika di dunia, mereka akan mendapatkan nikmat Allah Ta'ala. Apa nikmat itu? Dapat cahaya yang sempurna. Masya Allah. Dalam hadis riwayat Ibnu Majah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-masya'una ilal masajidi fi zulam, orang-orang yang sering berjalan kaki menuju ke masjid dalam kegelapan malam, ulaikal khawaduna fi rahmatillah, mereka akan mendapatkan satu karunia dari Allah Ta'ala besok, yaitu mereka akan dapat karunia dari Allah, yaitu seperti mana orang-orang yang menyelam di dalam rahmat Allah Ta'ala. Orang yang sering berjalan kaki menuju ke masjid dalam kegelapan malam adalah
orang-orang yang menyelam di dalam rahmat Allah Ta'ala. Kita tak tahu ni macam mana nak jelaskan menyelam di dalam rahmat Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Semoga Allah fahamkan kita. Kalau dalam riwayat yang lain, orang yang menjenguk saudaranya yang sakit, ini sama ni. Mereka menyelam dalam rahmat Allah Ta'ala. Ini bukan dapat rahmat, tapi menyelam di dalam rahmat Allah Ta'ala. Kepada siapa diberikan? Kepada siapa diberikan karunia menyelam di dalam rahmat Allah Ta'ala? Siapa yang dapat itu? Orang-orang yang sering berjalan kaki menuju ke masjid. Kapan dia berjalan ke masjid? Di waktu gelap malam. Mirip dengan hadis yang pertama tadi. Maka Bapak Ibu sekalian, apapun keadaan, jangan tinggalkan solat isyak dan solat subuh berjemaah. Jangan tinggalkan solat isyak dan solat subuh berjemaah, apapun keadaan. Kita balik kampung, di kampung masjid jauh dari rumah mak kita di kampung, tetap ke masjid waktu subuh. Kita dalam safar, tetap cari masjid, singgah di masjid. Jangan sampai terputus hubungan kita dengan masjid. Jangan sampai terputus hubungan kita dengan masjid. Hadis riwayat Ibnu Hibban, hadis yang berikutnya dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu taala anhu, ia berkata bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Nabi bertanya, "Ala adullukum ala syai'in?" Maukah kalian aku tunjukkan sesuatu yukaffirul khataya wa yazidu fil hasanat, sesuatu yang bisa menghapuskan dosa dan menambah kebaikan. Nabi tanya, maukah kalian aku tunjukkan sesuatu yang bisa menghapuskan dosa dan menambah kebaikan? Jawab Bapak Ibu, mau tidak? Mau tidak ni? Sesuatu yang bisa menghapuskan dosa. Ada di antara kita yang tak berdosa? Ada? Cuba angkat tangan. Ustaz, saya sejak kecil tak pernah buat dosa, Ustaz. Cuba, ada? Ada? Ini kawan-kawan, bikin subuhan, ada yang tak pernah buat dosa? Jangan-jangan buat sepeda motor nampak cewek tengok juga. Astaghfirullahalazim. Nambah dosa lagi. Sesuatu yang bisa menghapuskan dosa. Kita semua berdosa, termasuk saya. Kita ingin bagaimana dosa kita dihapus dan menambah kebaikan. Kita semua pasti ingin kebaikan kita ditambah. Maka para sahabat menjawab, qalu bala ya Rasulullah. Sahabat menjawab, tentu wahai Rasulullah, tunjukkanlah kami apakah yang bisa menyebabkan dosa kami dihapus dan kebaikan kami bertambah. Apa jawab Nabi? Apa amalannya? Kata Nabi SAW, qala isbagul wudu. Pertama, sempurnakan wudu. Sempurnakan bersuci. Dan di antara sempurnanya bersuci, pakai apa? Tuan-tuan yang ni kan kemarin jemaah haji baru balik, biasa pulang jemaah haji ni bawa kayu tu. Kayu apa? Kayu sugi, kayu siwak. Yang ada amalkan. Yang ada amalkan. Karena termasuk salah satu kesempurnaan wudu itu dengan menggunakan, ustaz saya pakai sikat gigi, boleh? Boleh. Saya pun pakai juga. Apa merek lah, saya tak sebutlah merek, nanti macam promosi produk pula, saya tak sebutlah mereknya. Silakan pakai apapun, tapi pastikanlah di produk itu ada halal, halal MUI, jangan yang tak halal pula. Kemudian supaya kita dapat apa yang Nabi sebut ni, bagus juga kita amalkan. Saya dua-dua saya buat. Pakai gosok gigi, ya juga pakai kayu sugi ya juga. Dulu waktu saya di Malaysia, kawan saya cerita,
Satu orang duduk menung macam orang sakit, macam orang kematian bini, sedih saja. Ditanya, "Bang, apa bang ni? Lain betul sedih tengok." "Saya lupa kayu siwak saya letak di mana." Lupa dia letak di mana kayu siwak, dia sedih. Kita mungkin ada yang tak pernah pakai, mungkin tak? Bolehlah niat cari, pakai. Murah saja, satu batang kayu tu 7,000 ke berapa Murah saja, bolehlah amalkan. Kata Nabi, kalau ingin dihapuskan dosa, ditambah kebaikan, pertama, isbagul wudu, sempurnakan wudu. Wudu jangan cepat-cepat. Jangan seperti wudu orang anak-anak kecil di kampung. Kalau cuci kaki ditendang-tendang air air dari keran tu ditendang-tendang. Jangan, itu tak betul. Sempurnakan wudu. Awit tuhur fil makarih. Kata Nabi, berwuduk baik dalam keadaan, termasuk berwuduk dalam keadaan susah. Menyempurnakan wuduk atau bersuci di masa susah, fil makarih. Siapa di antara kita yang pernah pergi ke satu negara yang di situ sedang musim sejuk, musim salju? Ada? Ada? Kawan saya cerita, dia pernah pergi satu negara minus darjat Celsius. Kira-kira kalau mewuduk subuh macam mana? Ada yang pernah wuduk di tempat yang sejuk. Usah lagi yang dekat sajalah, kita pergi Payakumbuh, pergi ke Arau. Macam mana nak wuduk? Bergetar-getar juga tangan saking sejuk. Itu mungkin baru 10 darjat, 16 darjat Celsius. Kira-kira macam mana kita wuduk di negara salju, Pak? Waktu saya di Malaysia, saya ada kawan, dia pulang dari beberapa negara, dia pergi sedang puncak musim panas, sampai keluar bintik darah karena kedinginan. Membayangkan wuduk waktu subuh di negara salju tu macam mana, Pak Haji? Kita tak ada di Indonesia, saya rasa. Di mana provinsi paling sejuk, kabupaten paling sejuk di Indonesia? Ada? Di mana? Di mana? Padang Panjang. Alan Panjang sejuk? Alan Panjang sejuk? Kalau wuduk subuh macam mana? Ini tidak cerita mandi waktu subuh di tempat sejuk, wuduk saja. Allahu Akbar. Kadang harus dipanaskan air baru bisa wuduk. Kalau tidak, berat. Apalagi kalau sempat junub pada waktu subuh, mandi di tempat yang dingin tu, Masya Allah, tak tahulah macam mana, gemetar badan. Jadi kawan saya cerita, dia pergi ke Pakistan, waktu itu sedang puncak musim sejuk, 0 darjat Celsius. Ketika dia masuk satu ruangan di masjid, jumpa orang tak pakai baju kena kepanasan. Yang lain pakai jaket dingin, jaket tebal. Jumpa di dalam tu, Pak, orang tak pakai baju kena kepanasan. Heran, ini apa jenis manusianya ni? Ternyata orang di benua Antartika, mereka biasa dengan minus 16 darjat Celsius. Jadi ketika 0 darjat Celsius bagi mereka, orang Eskimo, benua Antartika. Kalau kita orang Indonesia mungkin tak tahan lah. Harus pakai yang di kaki tu pakai sepatu kulit tu, kop. Dia ada khusus. Bapak Ibu sekalian, yang kedua kata Nabi, kalau ingin dihapus dosa dan ditambah kebaikan, wakasratul khuta ila hazal masjid. Perbanyak langkah menuju ke masjid, kata Nabi. Perbanyak langkah menuju ke masjid. Itu antara amalan menghapuskan dosa dan ditambah kebaikan. Pertama tadi apa? Wuduk dalam keadaan susah. Yang kedua, memperbanyak langkah menuju ke masjid. Di sini ada kata memperbanyak. Sehingga ada ulama menjelaskan dan sahabat juga mengamalkan, langkah-langkah kaki ke masjid dipendekkan.
Ada yang ni macam Pak Haji ni yang ujung ni kan panjang kaki ni macam atlet poli kan, tinggi. Tapi kalau dapat ke masjid pendek kan supaya apa? Supaya banyak. Yang bikin subuhan pakai sepeda motor macam mana Pelan-pelan. Pelan-pelan tapi tetap putaran roda segitu juga. Allahu Akbar. Banyakkan langkah kaki menuju ke masjid. Kalau dapat ibu-ibu keliling dulu. Kalau rumah dekat masjid, putar-putar. Sambil mencari yang lain ajak ke masjid. Kemudian kata Nabi SAW, amalan menghapuskan dosa dan menambah kebaikan, wassalatu ba'da solah. Mengerjakan solat sesudah solat. Ini solat apa? Mengerjakan solat sesudah solat. Solat apa? Jangan habis solat. Ni antara solat-solat sunat rawatib lah. Habis subuh ada solat sunat? Tak ada. Solat yang tidak ada nanti isyraq. Yang langsung tak ada. Ada dua waktu yang tidak ada solat sunat sesudah solat fardu, iaitu solat apa? Solat asar dengan solat subuh. Itulah pentingnya kita beramal tu dengan ilmu. Jangan kita membayangkan pokoknya aku nak banyak sampai sunat, aku nak banyakkan sampai sunat. Habis solat subuh, Allahu Akbar. Orang semua tengok ni solat sunat apa Pak Haji ni. Habis solat asar orang semua zikir, doa, dia pun berdiri solat sunat. Allahu Akbar. Ini namanya beramal tanpa ilmu. Itulah sebab kenapa kita duduk dalam kajian ilmu, supaya amal kita betul. Jangan hanya semangat dan beramal saja tapi tak dipandu dengan ilmu. Okey, yang ada itu 2 rakaat sebelum subuh. Nilainya kata Nabi, khairum minad dunya wa ma fiha, lebih bernilai di sisi Allah daripada mendapatkan dunia dengan segala isinya. 2 rakaat sebelum subuh. Zuhur 4 rakaat sebelum, 4 rakaat sesudah. Kalau tidak, 2 rakaat sebelum, 2 rakaat sesudah. Dua-duanya penting. Bahkan ada riwayat 4 rakaat sebelum sudah zuhur sama nilainya dengan tahajud malam. Ada yang berpendapat begitu. Asar 2 rakaat sebelum asar. Maghrib 2 rakaat sebelum, 2 rakaat sesudah. Di masjid kita yang sebelum maghrib ada buat? Ada juga Saya ingat dulu awal-awal tahun 2000 itu tak lazim lagi 2 rakaat sebelum maghrib tu Pak Imam. Ada orang heran-heran, ini aliran apa ni? Rupanya bukan aliran apa, ilmu kita tak sampai. Memang ada, cuma tak lazim. Sekarang sudah mulai banyak masjid yang buat. Sama seperti solat-solat isyraq ni. Dulu umat Islam terkejut-kejut. Ini solat sunat apa ni? Setelah ngaji, sampaikan lagi hadisnya, kitabnya. Sekarang sudah banyak masjid yang buat. Maghrib sebelum sesudah, Isyak sebelum dan sesudah juga. Walaupun muakkadahnya tu sesudah Isyak. Kalau maghrib tu muakkadahnya sesudah maghrib. Kalau zuhur sebelum dan sesudah. Sehingga ada riwayat 12 rakaat kalau dijaga ini sangat penting setiap hari rawatib. Apa kata Nabi? Menghapuskan dosa dan menambah kebaikan, iaitu mengerjakan solat sesudah solat. Apalagi wama min ahadin yakhruju min baitihi mutatahiran hatta ya'tiyal masjid. Kata Nabi SAW, apabila seseorang berangkat dari rumahnya dalam keadaan telah berwuduk, lalu dia pergi ke masjid dan mengerjakan solat berjamaah bersama orang Islam, kemudian ia menunggu waktu solat berikutnya. Fayusalli ma'al muslimin atau ma'al imam summa yantaziru solah allati ba'daha illa qalatil malaikah. Apabila seseorang dari rumah dia pergi ke masjid, sebelum ke masjid dia bersuci dulu. Jadi memang kalau dalam kaedah ini, wuduk itu di mana? Di masjid atau di rumah? Kalau ikut kaedah dalam ini wuduk di rumah. Karena disebut sebelum berangkat ke masjid bersuci. Berangkat ke masjid sudah dalam keadaan bersuci. Berarti
di rumah. Terus apakah tak boleh kita di masjid wuduk? Boleh, bukan tak boleh. Mana tahu di tengah jalan batal, buang angin, nanti wuduk lagi di masjid. Berangkat dari rumah menuju ke masjid, sebelum ke masjid bersuci dulu, wuduk dulu di rumah, kemudian mengerjakan solat berjemaah di masjid bersama orang-orang Islam, solat bersama imam. Setelah selesai solat, menunggu waktu solat berikutnya. Bapak Ibu, saya ingatkan, saya himbau, kalau dapat datang ke masjid solat maghrib, habis solat maghrib jangan balik. Di mana? Di masjid. Tunggu waktu isyak. Terutama yang sudah pensiun ni, apa lagi nak balik? Cucu sudah dibawa pergi dengan anak. Di rumah dengan isteri. Pak Haji umur 65, Bu Aja umur 60. Dah tak ada lagi rasa nak tengok satu sama lain. Apa nak cepat-cepat balik? Sudahlah di masjid saja. Ustaz, saya nak buat amal di rumah, nak mengaji, nak berzikir. Kalau memang nak buat amal, bolehlah. Tapi kalau nak nonton TV balik ke rumah, bagus? Bagus di masjid. Habis solat maghrib, duduk masjid. Buat amal, baca Quran, zikir sampai masuk itu isyak. Karena ini kata Nabi SAW, orang yang pergi ke masjid solat berjemaah, setelah selesai solat berjemaah, dia duduk menunggu solat berikutnya. Kemudian apa yang kita dapat kalau kita buat begitu? Kata Nabi SAW, illa qalatil malaikah, maka para malaikat pasti berdoa untuknya. Dapat kita doa malaikat, Allahumma gfir lahu, Allahumma arhamhu, ya Allah ampunilah ia, ya Allah rahmatilah ia. Siapa yang berdoa untuk kita? Bukan imam masjid, bukan ustaz yang berceramah. Yang berdoa untuk kita siapa? Para malaikat doa. Semoga Allah Ta'ala beri kekuatan kita untuk dapat beramal, sehingga besok masjid-masjid kita ni habis solat maghrib tidak kosong. Menjelang isyak tetap ada yang masih buat amal di masjid. Terutama ibu-ibu juga. Ada apa-apa yang harus dikejar balik habis maghrib? Oh, ibu-ibu. Ada? Tak ada. Kalau tak ada, sebaiknya di mana? Di masjid. Tenang di masjid ni. Sejuk, doa AC, buat amal. Habis maghrib, buat amal. Habis isyak nak buat amal lagi? Nunggu subuh di masjid? Oh, itu levelnya tinggi lah, level wali lah begitu. Kalau saya belum sanggup lagi. Tapi kalau ada yang buat, mungkin kita perlu belajar dengan dia. Ramadan mungkinlah. Ramadan. Intikaf 10 akhir Ramadan, habis isyak tak balik, habis tarawih tak balik, tetap di masjid. Allahu Akbar. Hadis riwayat Imam Muslim, ini masih ada kesamaan dengan hadis riwayat Imam Ibnu Hibban tadi. Kata Nabi SAW, ala adullukum ala ma yamhullahu bihil khataya wa yarfa'u bihid darajat. Sama pertanyaan Nabi. Kata Nabi SAW, Nabi tanya sahabat, maukah kalian aku tunjukkan sesuatu yang akan menjadi sebab Allah Ta'ala menghapuskan dosa dan Allah Ta'ala akan mengangkat derajat kalian. Dosa dihapus, derajat ditinggikan. Kalau yang hadis sebelum tadi, ditambah kebaikan. Kalau yang ini, dosa dihapus, derajat ditinggikan. Apa kata sahabat? Qalu bala ya Rasulullah. Wahai Rasulullah, tentu saja kami mau. Tunjukkanlah kepada kami, apakah amalan yang menghapuskan dosa dan meninggikan derajat. Kata Nabi SAW, pertama, isbagul wudu alal makarih, sempurnakan wudu di masa susah. Sama dengan yang tadi. Wa kasratul khata wa kasratul khuta ilal masajid, perbanyak langkah menuju ke masjid. Biasa jemaah umrah cari hotel yang dekat masjid atau jauh dari masjid?
Biasa kalau jemaah umrah cari hotel dekat masjid atau jauh dari masjid? Masjid Nabawi, Masjidil Haram. Kalau ikut hadis ini harusnya kita cari hotel yang mana? Oh. Kalau dapat yang jauh, komplain dengan travel lah. Kata semalam dekat masjid, turun langsung masuk masjid. Ini berapa kilo jalan? Komplain. Patutnya kita jangan komplain, kita terima kasih. Masya Allah Ustaz, terima kasih kami Ustaz. Ustaz pilihkan kami hotel yang jauh dari Masjid Nabawi, dari Masjidil Haram. Banyak pahala langkah kami ke masjid ni. Patutnya kan begitu. Ini ribut di sana, komplain dengan pihak travel. Banyak langkah ke masjid. Kemudian kata Nabi SAW, wantizarus solah ba'das solah. Menunggu solat setelah mengerjakan solat. Menunggu solat setelah mengerjakan solat. Yang memungkinkan Pak Imam, kita solat, kita tunggu solat. Itu solat apa ya? Maghrib ke Isyak, satu. Apa lagi yang lain? Zuhur ke Asar ada? Zuhur ke Asar yang bekerja masalah lah, kena marah bos ada Pak. Asar ke Maghrib jarang juga ada. Asar ke Maghrib ada tapi nak mandi lagi, nak persiapan, jarang juga. Subuh ke Zuhur, oh waktu kerja. Pedagang di toko, tani di kebun, pegawai di kantor tak dapat. Isyak ke subuh, itu yang wali-wali Allah tadilah. Yang memungkinkan yang mana? Maghrib ke Isyak. Tapi Bapak Ibu, saya nak beritahu, di antara kita yang ramai ni, ada satu orang dari kita ni yang 5 waktu solat tu dia tunggu. Tahu siapa? Takmir masjid. Betul tak? Ustaz habis Isyak, Ustaz di mana? Di masjid. Ustaz tunggu subuh di masjid kan? Mana ada kita yang sanggup, tapi Ustaz. Kalau beliau tak pergi kampus, tak kuliah, dari subuh ditunggu zuhur. Ya kan Ustaz? Dari zuhur ditunggu asar, asar tunggu maghrib, maghrib tunggu isyak. 5 waktu ditunggu solat. Memang tinggi derajat Ustaz ni. Tak terlawan sama kita ni. Entah-entah mungkin dosa pun sudah habis Ustaz. Derajat sudah tinggi. Ibu-ibu ambil menantu bagus ni Bu. Dulu sudah kita bahas ni, promosikan Ustaz. Ya Allah ya Karim. Siapa niat mengamalkan kajian subuh ni? Siapa niat untuk mengamalkan hadis yang kita dengar dari kajian subuh ni? Semua kita niat amal insya-Allah ya. Ini maksud kita buat kajian supaya apa? Supaya bertambah amal, bukan hanya sekedar bertambah ilmu saja. Kenapa mata saya tengok keluar tu lain pula yang nampak? Berapa minit lagi? Isyraq? Dah isyraq dah? Dah isyraq dah? Ada yang sudah dan belum khilafiyah pula. 5 minit lagi. Bapak Ibu sekalian, kalaulah hari ini dalam hati saya, dalam hati kita semua ada kecintaan dengan Allah, ada kecintaan dengan Allah, kerinduan bertemu dengan Allah, ingin dapat ridha Allah, dapat sayang Allah, maka kita mesti cinta dengan rumah Allah. Mesti kita ni sering ingin berlama-lama buat amal di rumah Allah. Kalau ada orang dia ngaku cinta dengan Allah, dekat dengan Allah, tapi tak pernah datang ke rumah Allah, ini diragukan cintanya Ustaz. Ustaz dulu sebelum nikah, Ustaz kata cinta dengan calon isteri Ustaz, tapi tak pernah datang ke rumah calon mertua. Betul ke cinta Ustaz? Abang betulkah abang nak nikahi adik? Betul dek, tak pernah datang pun. Tak apa dek, sekali datang nanti ramai-ramai kami dek. Bawa apa? Bawa apa? Yang dijunjung di kepala? Nanti banyak kami bawa. Bapak Ibu sekalian, tanda cinta kepada Allah, kita cinta dengan rumah Allah. Tanda cinta kepada Rasulullah, kita bawa umat Rasulullah datang kumpul di rumah Allah, di masjid-masjid. Maka kalau kita ingin melihat tanda-tanda kebangkitan umat Islam di akhir zaman, lihatlah keadaan masjid-masjid kita.
Kalau masjid sudah mulai ramai umat kumpul, bukan hanya momen-momen tertentu. Ustaz Adi Hidayat datang Masjid Agung Anur, ramai penuh halaman masjid, bawa payung penuh semua. Tapi waktu subuh kosong. Ini tak betul. Kita tidak hanya ingin ramai kumpul di PHBI. Apa PHBI? Peringatan Hari Besar Islam. Kita tidak hanya ingin ramai kumpul 1 Muharram, 27 Rajab, apa lagi? 12 Rabiul Awal. Kita tidak hanya ingin ramai umat di masjid kumpul waktu perayaan Islam. Tidak, kita ingin umat ini 5 waktu ramai masjid. Ini nanti kita mau solat Jumat. Solat Jumat sab sampai mana Ustaz? Sampai tiang belakang. Waktu solat Jumat. Masya Allah. Waktu solat subuh sampai mana sab? Sepatutnya seperti apa keadaan solat Jumat, itulah keadaan solat subuh. Itu yang ideal. Sekarang kita menuju ke arah ideal. Cuma Pak Imam, setuju? Setuju Ustaz, tapi jangan bagi saya tugas Ustaz. Pak Imam dah tahu, dia dah disuruh datang ke rumah-rumah warga, bawa warga ke masjid, itu berat Ustaz. Sudah mulai program Pak Haji? Apa-apa yang bisa membujuk umat, magnet untuk menarik umat ke masjid. Ini sudah disiapkan sarapan, jamuan. Apalagi program sudah jalan. Kemarin kalau tak salah saya minta 1 orang bawa 1 orang baru. Ada saya minta kemarin. Satu orang dari kita ni, jemaah tetap Masjid Darul Hikmah, mencari 1 orang baru bawa ke masjid. Setiap 1 bulan cari 1. Jadi selama 30 hari kita garap, kita targetkan 1 orang untuk dibawa. Berarti 1 dari bapak-bapak ni selama 1 tahun bawa berapa orang baru ke masjid? 12 kali jumlah yang istiqomah kali 12. Begitulah 2024 nanti jemaah solat berjemaah di Masjid Darul Hikmah. Tapi kalau semua kita ni sepakat, dia je Ustaz, aku Ustaz, dia kubur dia, aku kubur aku Ustaz, tak jadilah masjid kita ramai. Tak ada fikir dengan yang lain, tak ada usaha ke arah bawa yang lain. Ibu-ibu juga boleh, ibu-ibu juga buat target. Selama 1 bulan siapa 1 orang aku nak bawa ke masjid ni? Orang baru yang sudah istiqomah ni tak perlu bawa lah. Memang tak dibawa pun dia sudah ada di masjid. Maksudnya yang belum. Ni sebelum ni ada ni anak-anak santri mana? Ada biasa santri tahfiz? Oh, disebut dia belajar. InsyaAllah Bapak Ibu sekalian, menjelang 2024, kalau ingin dapat pemimpin soleh, solehkan masyarakat kita. Kalau ingin dapat pemimpin yang taat, bawa umat ini taat, nanti Allah beri kita hadiah pemimpin taat. Solehkan masyarakat, nanti Allah Ta'ala beri kita hadiah pemimpin yang soleh. Itu rumusnya. Karena pemimpin ini hadiah untuk kita. Kalau masyarakat ini baik, Allah beri pemimpin baik. Masyarakat taat, Allah beri pemimpin taat. Masyarakat kita ahli masjid, nanti Allah Ta'ala beri kita pemimpin ahli masjid. Kalau masyarakat kita kebanyakannya ahli kedai, ahli domino, nanti dapat pemimpin apa? Karena pemimpin itu gambaran dari perilaku masyarakat. Cukup? Lepas ini kita solat 2 rakaat atau 4 rakaat. Kalau nanti nak tambah, istighfar 100 kali, solawat 100 kali, tasbihat 100 kali. Kalau ingin tambah. Kalau ingin tambah lagi, baca Al-Kahfi. Ini hari ini Jumat, selesaikan bacaan surat Al-Kahfi. Banyak sedekah. Di Jumat Barokah banyak sedekah. Semoga Allah Ta'ala beri taufik. Saya menyampaikan dapat amal. Kita semakin cinta dengan masjid, semakin ingin berlama-lama buat amal dalam masjid, dan bawa umat sebanyak-banyaknya menuju ke masjid. Bikar subuhan. Kalaulah seluruh pemuda di Kota Pekanbaru semua menjadi orang-orang yang cinta masjid, subuh berjemaah ke masjid, Masya Allah. Dan pelopornya dari mana? Dari tuan-tuan Bikar subuhan ini. Bawa pemuda-pemuda
bersama-sama ke masjid di waktu subuh dan 5 waktu berjemaah ke masjid. Subhanallah bihamdihi, subhanakallahumma rabbana bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.